Derek wrth gen i'n ôl i'r eglwys yn Aberystwyth. Cofiwch ni atyn nhw. Cofio member sydd yna heddi. A'r gynadledd Gymraeg yn digwydd yr wythnos yma. Mae Gwydion yn siarad o'r stori. A gwylio yr wythnos Gredwch Landfawr fydd yna. Un gair ddiolch fel riant, diolch i bawb sy'n gwrthi yn gwersyll dros yr wythnos diwetha, fel cyflaniad a rweinwyr, swyddogion, a hefyd yn gegin mewn waith sy'n cael ei werthfawrogi yn fawr iawn. Efo'n yn rhaid, mae'n gallu bod yn waith caled hefyd, yn siŵr bod chi wedi blino. Diolch yn fawr i chi. Felly, mae'n gweud bod yma sy'n mae popeth i groesi o'r sgrin bron, fi ddim yn gweud yma nos Fawrth, a di sy'n nesaf ni'n disgwyl Griffith Jenkins i arwen yn y gwyrdfa. Dyna cyfan bych ni wirdio. Diolch i ti nawr a dweud popeth i ni mwynhau. Popeth da i ti yn yr roi. Diolch am y diwrnod yma, diolch am y tywydd braf, diolch am iechyd. Diolch hefyd am restr hir o bethau sy'n rhoi i ni bob munud. Ac ni'n diolch bod ni'n dod at Dduw sydd yn hael ac yn garedig ac yn llawn gras a trigadaeth. Eto, ni'n gwybod bod ti yn Dduw sydd yn santaidd ac yn gyfiawn. Ac ni'n gwybod felly bod ni methu dod at ti fel i ni, os nag ni wedi credu ac yn ddiried yn Iesu-Grist a cael ei gwisgo gyda'i gyfiawnder ei. Ni'n diolch ti am y fraint fod yma nawr, bod ni'n gallu agor y gair, deiriau perffaith i gyda'n gilydd. Helpa ni nawr, felly bod ni wedi blino, felly bod yn meddylu yn iaith bob math o bethau eraill. Helpa ni i ganolbwyntio ac bydd yn egroeso i deiriau di. Nid yn o'r eiriau anodd. Byddwn ni yn meddwl nawr, nid bydd eich bobl eraill ddysgu, ond bydd eich ni bob un ohono ni yn unigol. Dysgu o dair di, a bydd ti'n dangos ni mwy a mwy o'r syna i ryfeddu ac i addoli ac i feddhau. Trwy'r hardd yn ni nawr, eglwys yna Aberystwyth ac eglwys i eraill, ni'n meddwl amdani nhw nawr, felly cynnig cyfnod bach, yn gwyddio dweud am i ti annog y bobl, bydd y deyrnas ti yn dod yn gryfhau heddi a trwy'r wythnos sydd o'n blaen ni. Ti ddod ffrwyth o'r newyddion da sydd yn cael ei rannu a'i esbonio. Amen. Ni'n dechrau efo'r emyn cyntaf sydd yn llyfr Methodisiaid, Sanctaeth, Sanctaeth, Sanctaeth. Nawr, jes i ddeffro, chi gai jes nodi bod yna rhywbeth hollol anghywir yn yr emyn yma. Sbiwch ar y geiriau, sanctaeth, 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 Dduw holl alluog, mae hwnna'n iawn. Gyda gwawr y bore. Wel, dwi'n ddim yn gwawr y bore yna gyw. Ond dwi ddim eisiau relegatio'r emyn jyst i'r bore. Fi'n credu bod e'n addas i'r nos hefyd. Wel, gallwch chi ddweud, fe wnaethon ni gyda'r gwawr y bore yn y gorffennol. Ond dyn ni'n mynd i wneud hyn o hefyd, atgoffa'n hunain, yn bod ni'n addoli Duw sanctaeth. Sanctaeth, sanctaeth, sanctaeth. Cadarn a thrigawrog, trindod fendigaid, yw ein harglwydd ni. Gdewch ni atgoffa'n hunain bod ni'n dod ger bron Duw. Sanctae,
Mae'r ymwneud nesaf, does gyda fi ddim copi, so byddai fi dod lawr. Dim ots gen i o gwbl am hynny. Doethineb perffaith diw y tad. Dyn ni edrych bore mae'r gras diw yn gweithio ar pob rhan o'n bywyd. Wel, mae'r emyn yma'n deud rhywbeth tebyg. Ond nid sôn am gras, ond doethineb diw yn gweithio trwy popeth, trwy trefn hanes, trwy ffordd iachawdwriaeth, trwy y pethau gwael a'r pethau da sy'n digwydd yn ein bywyd, a mae'n iwso'r darlun o edau, nag yw bod Duw yn ei ddoethineb, yn iwso edau tywyll a golau i wneud darlun perffaith. A falle byddwn ni'n cael gweld hynny ar y diwedd pan mae pethau'n cael ei wneud. Wel, gadewch ni at goffa'n hunain a'n gilydd o doethineb Duw wrth i ni ganu. Dwi'n darllen o cynta Samuel a penod 3. Darn enwog iawn Duw yn galw Samuel fel plentyn. 1 Samuel 3, adnodau 1 i 10. Yn y dyddiau, pan oedd y bachgen Samuel yn gwasanaethu'r arglwydd ger bron Eli, yr oedd gair yr arglwydd yn bryn, a gweledigaeth yn anfynych. Un noswaith, yr oedd Eli yn gorwedd yn ei le, ac roedd ei lygaid wedi dechrau pylu, ac yntau'n methu gweld. Nid oedd lamp Duw wedi diffodd eto, ac roedd Samuel yn cysgu yn heml yr arglwydd, lle roedd arch Duw. Yna galwodd yr arglwydd a Samuel, dwedodd yntau, dyma fi. Rhedodd at Eli a dweud, dyma fi, roedd ti'n galw arnaf. A tebodd ef, nac oeddwn, dos yn ôl i orwedd. Aeth yntau a gorwedd. Yna galwodd yr arglwydd eto, Samuel. Cododd Samuel a mynd at Eli a dweud, dyma fi, roedd et yn fy ngalw.
ond dwedodd ef nac oeddwn, y machgen, dos yn ôl i orwedd. Yr oedd hyn cyn i Samuel adnabod yr arglwydd, a chyn bod gair yr arglwydd wedi ei ddatguddio iddo. Galwodd yr arglwydd eto'r drydydd waith Samuel, a phan gododd a mynd at Eli a dweud, dyma fi roedd yn galw arnaf. Deallodd Eli mae'r arglwydd oedd yn galw'r bachgen. Felly dwedodd Eli o Samuel, dos i orwedd, gosgelwyr di eto dywed tithau, llefara arglwydd, oherwydd mae dy was yn gwrando. Aeth Samuel a gorwedd yn ei le. Yna daeth yr arglwydd a sefyll a galw fel o'r blaen, Samuel, Samuel. A dwedodd Samuel, llefara, oherwydd mae dy was yn gwrando. Lly troi at Duw mewn gweddi. O dad, yn ymwybodol iawn bod ein dyddiau ni yn debyg iawn i disgrifiad sydd gyda ni ar ddechrau cyfnod Samuel. Ond o dad, bod pethau yn dywyll, fe nes ti adfer y gwaith a dwy'n bendith. Roedd yna gwaith cyson yn mynd ymlaen ac roedd yna ddyfal barhad tan bod yna cyfnod newydd yn dod. O dad, dyw'r lamp ddim wedi diffodd yng Nghymru eto, mae yna gwaith yn mynd ymlaen. Dylro'r ddyfal barhad i ni yn nes ti roi i Samuel, i barhau trwy cyfnodau anodd iawn i bregethu dair di, a bod ni fel fe yn gweld newid a bendith, a ti yn dod mewn ffordd newydd. O dad, dyn ni'n ymwybodol bod ni'n cyfnod yr ha, felly dyn ni'n gweddio dros gweithgareddau yr ha. Yr holl wersylloedd sydd wedi bod, nid i weithio a pwyso'r neges a glywyd i barhau yn y galon. Y gwersylloedd sydd nawr ac sydd i ddod, rhod y fendith. Bendithia o dad y gynhadledd yn Aberystwyth. Gofyn bod pawb sy'n pregethu yno, dad, neu'n arwain seminar neu beth bynnag, yn gwybod rhywbeth am dy fendith di, a bod nhw'n cyfarfodydd sydd yn gwneud daioni i ni, ac yn newid ni i fod yn debycach i Iesu Grist. Ni'n gofyn hefyd o dad am y rhai hynny sy'n mewn cyfnodau o dioddau a straen, bod y gwyliau hefyd o dad yn rhoi brec ac yn rhoi gorffwys, achos mae nid jest, ond yn ni'n dal o dad mewn cyrff ac yn wan. Helpa ni felly i ddelio gyda'r holl bethau mae jyst bywyd yn taflu ar ein draws ni, ar wahân o dad i'r brwydr ysbrydol uwch ben hynny. Helpa ni o dad yn yr oedfa yma i glywed dy lais di. Rho'r ysbryd glân, fel bod e'n siarad a'n eneidiau, yn annog neu cyryddu fel wyt ti'n gweld yn dda, a bod ni'n ymwybodol mae gennym ni dduw byw sy'n dal yn siarad gyda'i bobl. Diolch am rhyfeddod y graslonrwydd wyt ti wedi dangos gyda ni, ym mhob fath o ffyrdd, a'r gras llawn gogoniant sydd gyda ni o'n blaen ni yn Iesu Grist. Diolch o dad. Amen. Dwi'n mynd i ganu emyn
Syml iawn, wedi nodi pa rif yw e fan hyn. Na, ro. Un tri un. O'n i'n siŵr, a fe, dyma fe. Right. Mae mor syml, bys ddim yn rhaid i edrych yna fe. Dyn ni'n mynd i canu fe trwy o diwedd. 1-3-1 yn grym mawl 1, ond dych chi'n gallu gweld e ar y sgrin, so dych chi'n iawn. Syml iawn. Agor ein llyged i weled yr Iesu. I mestyn a'i gyffwrdd a dweud i neu garu. Agor ein clistiau a disg ni wrando. Agor ein calon i nabod yr Iesu. Os ydych chi'n drifftio off mewn emyn arall, dyw hwn ddim yn rhoi lot o amser i chi drifftio off. Right? Mae'n hollol syml a'n gobeithio bod e'n weddi cyn i ni dod i'r bregeth. Dyn edrych ar y darn wnaethon ni darllen cynt 1 Samuel penod 3 a nodau 1 i 10 yr adran enwog am alwad Samuel. Nawr, beth sydd yn y cyd-destun o amgylch yw bod yna gwrth gyferbyniad rhwng Samuel a Meibion Eli. Pan dyn ni'n dod at Meibion Eli, sef y rai bys ych chi'n disgwyl yn dilyn Eli fel yr offeiriad, mae'n deud 2 peth amdanyn nhw. Yn penod 2, adnod 12, mae'n dweud, wel, y gair sydd fan hyn yw bod nhw ddim yn y cydnabod. Yr oedd Meibion Eli yn wir ofer heb gydnabod yr arglwydd. Nawr, yr un gair cydnabod ac adnabod sydd yn yr Hebraeg. A fan hyn yn penod 3, dyn ni'n cael hanes Samuel yn dod i adnabod yr arglwydd. Yr un gair sydd yn y ddau. So, Meibion Eli ddim yn nabod yr arglwydd. Samuel yn dod i nabod yr arglwydd. Wedi, mae'n sôn am Meibion Eli, penod 2, adnod 25, pan mae Eli yn rhoi ryw iddyn nhw bod nhw ddim yn dilyn i ffyrdd, diwedd yr adnod, ond gwrthod gwrando ar ei tad am naethant. Yn yw, maen nhw'n gwrthod gwrando ar air Duw. A beth i ni gael Samuel yn neud, wrth gwrs, yw llefara arglwydd oherwydd mae dy wras
yn gwrando. So chi'n cael y gwrthgyferbyniad yma rhwng Meibion Eli sydd ddim yn nabod yr arglwydd, ddim yn gwrando ar neges Duw, ac Samuel sydd yn dod i nabod ac yn gwrando ar neges Duw. Ond mae'n dechrau mewn ffordd diddorol iawn. Yn adnodau 1 i 3, mae'r awdur mewn ffordd dwi'n wir yn licio yn disgrifio cyflwr y wlad mewn rhyw fath o darlun. A beth ni'n gael fan hyn yw disgrifiad o cyflwr gwlad Israel yn ysbrydol ar y pryd sy'n ffitio'n union i Gymru. Ond mae'n gwneud reit, mewn rhyw fath o ddarlun. Gadewch chi jyst mynd trwy adnodau 1 i 3 i edrych ar gyflwr y wlad. Adnod 1. Yn y dyddiau pan oedd y bachgen Samuel yn gwasanaethu'r arglwydd ger bron Eli, yr oedd gair yr arglwydd yn bryn. Hynny yw, doedd ddim llawer o bobl yn pregethu'r gwir. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n wir am Gymru. Gallwch chi ddweud dros y 100 mlynedd diwetha, mae yna llawer llai o bregethwyr, ac o bobl sydd yn pregethu llai byth sydd yn pregethu gair Duw go iawn. Right? Mae e'n fryn. Mae rhai pobl yn gofod teithio milldiroedd maith i clywed rhywun sydd yn deud y gwirionedd am y Beibl. A gweledigaeth yn anfynych, doedd pobl ddim yn deall bethau. Ond ddim yn gwybod beth oedd yr efengyl, oedden nhw'n gymysglyd ynglyn â beth yw y sefyllfa. Mae Duw yn rybuddio mewn lle arall yn deud bydd e'n cosbi cenedl trwy roi newyn iddyn nhw. Ond nid newyn am fara, ond newyn am gair Duw. Hynny yw, mae un o'r ffyrdd mae Duw yn dangos i farn yn erbyn pobl yw tynnu gair Duw yn ôl. A dyna'r fath o cyflwr sydd fan hyn. Bod pobl ddim yn gwybod yr efengyl ac yn wir i raddau hefyd am Gymru. Wedyn, gadewch i ni ddarllen ymlaen, adnod 2, un noswaith, yr oedd Eli yn gorwedd yn ei le, ac roedd ei lygaid wedi dechrau pylu ac yn dain methu gweld. Dwi bron yn siŵr. Doedd hyn ddim just yn disgrifiad llythrenol. Right? Dwi ddim yn nodi hwn just achos oedd angen sbectol cri ar Eli. Right? Beth mae'n dweud hefyd yw, oedd ei weledigaeth ysbrydol yn anghywir. Nawr, ni cael yr argraff bod Eli yn crediniwr go iawn. Ond dwi'n yn gweld pethau'n glir. Fi'n cofio darllen hanes pregethwr, mynd nôl 150 o flynyddoedd. Ac yn amlwg yn pregethu'r efengyl. Ond oedd yn y cyfnod yma, pryd mae pobl yn dod mewn efo yr efengyl newydd, sosialaidd, a God, da ni pido meddwl am Iesu Grist yn marw dros yn pechod ni ac yn y blaen, a gallu'n derbyn popeth yn y Beibl. A chi'n gweld y dyn ma'n trial ymateb iddo fe, a dwi'n gweud, wel, dwi'n credu'r hen efengyl, dwi ddim mor clefer ar pobl ifanc yma, ac yn derbyn nhw. Heb sylwi bod nhw'n gwadu'r efengyl. A dyna fath o sefyllfa Eli, mae ei hun yn iawn, ond dwi ddim yn gweld y mes mae pethau mewn ac yn gallu wneud rhywbeth amdano fe. Ac mae'n trio wneud rhywbeth ynglyn â'i plant ond yn methu wneud. Ond mae bod ei golwg e'n fyr, dwi ddim yn gweld pethau. Mae'n gorwedd yn ei le. Mae'r externals dal yna. Right? Os gai osod fan hyn, mae'r capel bach yna dal ar agor, a mae yna gweinidog yn pregethu yna pob sir ac ambell bobl i ddod. Mae yn ei le. Ond mae ddim bywyd ysbrydol yna. Mae jyst y traddodiad yna. A wedyn mae'n dweud adnod 3. A bron iawn chi eisiau gweud ond. Right?
nid oedd lamp Duw wedi diffodd eto. Y lamp, dyn ni'n meddwl am y canhwysbren aur, sydd yn hopeless o enw, achos mae'n lamp nid yn canhwysbren, a mae'n aur nid yn bren. Right? So, lamp ydy o olew. Right? Ac oedd e fod cael ei cadw ynghlyn trwy'r adeg. A chi'n aml yn gweld bod y darlun, pan oedd e'n sôn am dyddiau anodd ac oedd y pobl yn y deml ddim yn gwneud eu gwaith, yn gweud, oedd y lamp yn diffodd. Right? A chi'n cael yr argaf gyda, doedd y lamp ddim wedi diffodd. Gallwch chi'n gweud bod yna ddim tystiolaeth. Mae yna tystiolaeth yn cario ymlaen, just about. Right? Dwi ddim quite wedi diffodd. Right? So, nid oedd lamp Duw wedi diffodd, ac roedd Samuel yn cysgu yn heml yr arglwydd lle roedd arch Duw. Chi bod y cysur mawr, mae Duw na. Mae Duw na. Yn gweud beth bynnag yw cyflwr yn wlad, mae Duw yn ddiw o hyd. Ei nodi am Samuel yn cysgu nes ymlaen. Right? Dyna cyflwr yn gwlad ni. Dyma'r sefyllfa gafodd Samuel i gosod mewn iddo fe. Beth digwyddodd i Samuel? Dath e nabod Duw. Dath e, yr hyn bysyn ni'n galw erbyn dyddiau Testament Newydd yn Gristion, ond bod e'n edrych ymlaen at y Meseia, at y Crist. Right? Mae'n cael ei ail eni. Be sy'n ryfedd am Samuel yw bod e'n cael ei ail eni a'i galw i fod yn broffwyd ar unwaith. Nawr mae rai yn meddwl oherwydd bod nhw'n darllen yn pennod 2 adnod 26 y geiriau yma, ac roedd y bachgen Samuel yn dal i gynyddu ac ennill ffafr gyda Duw a'i bobl. Mae'n amlwg bod e'n Gristion wedyn, so beth sydd gyda ni yn pennod 3 yw nid fe yn dod yn Gristion, ond cael ei galw yn broffwyd. Ond sylwch beth mae adnod 7 yn deud. Adnod 7 yn deud, yr oedd hyn cyn i Samuel adnabod yr arglwydd. A chyn bod gair arglwydd wedi datguddio iddo. So beth sydd gyda ni? Mae pennod 2 yn dweud, bod Meibion Eli yn mynd lawr a lawr, reit? Yn mynd o gwaith a gwaith. O Samuel yn cynyddu yn ei adnabyddiaeth o Dduw a pregethu ac yn y blaen. Ac yn pennod 3, mae'n cymryd step yn ôl. Na i deitho chi nawr, sut da Samuel i dod i nabod yr arglwydd? Right? So yn gweud, fi'n cymryd cam bach nôl nawr. Right? Fel hyn digwyddodd e, a fel hyn dath e i nabod yr arglwydd. Nawr, yr ymadrodd yna yn adnod 3. Fe cyn dod i nabod yr arglwydd, a roedd Samuel yn cysgu yn eml yr arglwydd. Dwi reit siŵr bod yr ymadroddion eraill yn adnodau 1 i 3 yno'n bwrpasol. Yn yw, pan oedd yn gweud bod Eli methu gweld yn dda, mae'n golygu ysbrydol hefyd. Dwi ddim yn siŵr am hyn, ond dwi'n licio meddwl hefyd bod hwn yr un peth. O Samuel yn eml yr arglwydd, ond cysgu oedd e. Right? Oedd e yn helpu Eli, oedd e'n neud y pethau ysbrydol, oedd e'n bachgen da. Cysgu oedd e. Fi'n ymwybodol heno bod ni wedi blino, mae rhaid i bod mewn gwersyll a mae'n gynnes, a mae risg i chi cysgu. Ond cysgu'n ysbrydol oedd e. Right? Dyna'r pwynt. Gallwch chi fod yn gwrando ar pregeth a dadansoddi fe, gweud y pwynt da a drwg a bod yn cysgu yn ysbrydol. O chi yn y lle, yn y deml chi yno, right? Ond chi'n cysgu. A mae angen deffro yn ysbrydol. Mae fath o sefyllfa Nicodemus. Dyn crefyddol, mae'n gwybod gyd y pethau, mae'n darllen i Beibl, meddwl Iesu Grist yw ti'n farw. Eisiau geni o'r newydd.
Lun ar Efengil, dwi ti ddim yn deall yr abiec. Right. Nawr felly o Samuel. A mae Duw yn dod a mae'n cael ei aileni. Mae'n cael bywyd newydd. Mae'n cael dod i nabod Duw. Mae'n cael ei ddeffro'n ysbrydol. A dyma'r peth mwyaf pwysig. A peth mwyaf pwysig amdano chi, right, yw nid bod chi yn y deml, yn y capel, gret, ond bod chi'n deffro'n ysbrydol ac yn dod i nabod Duw. Sut dath ei nabod Duw? Wel, dath ei nabod Duw trwy glywed llais Duw. Trwy clywed llais Duw. Don, tydi mewn, ac eistedd lawr. Iawn. Right. Dyma e'n clywed llais Duw. Gai osod hwn, mor plaen ag y gallai. Mae aros am bod gael set. Ti wedi gael y set? Gret. Right, a gai sylw wedyn. Da iawn. Fi'n aros achos dwi eisiau sylw chi gyd i beth dwi'n mynd i ddeud. Os ydych chi ddim wedi clywed a gwrando llais Duw, dydych chi ddim yn Gristion. Dydych chi ddim yn adnabod Duw. Mae rhaid i chi glywed a gwrando ar lais Duw. Nawr, falle bod chi'n gwybod beth, wedyn ni yn clywed yn llythrenol heddi, fe na Samuel clywed yn llythrenol. Na, ddim efo'r clust, nawr ddim yn gwadu gall Duw wneud hynny, ond nid dyna'r peth holl bwysig. Mae'n anodd esbonio a gallai ddim deud unrhyw beth gwell na bod chi'n clywed a chi'n naid. Bod chi'n clywed a chi'n naid. Gai profi'r pwynt. Gai jyst mynd at ryw wahanol adnodau i profi'r peth. Cynta i gyd, Ioan Pennod 10. Ac adnodau 3 i 5. Ond be na i dechrau yn adnod 2 fi'n credu, jyst mwyn cael y pwynt. Iesu sy'n sôn amdano fe fel y bugail da. Yr un sy'n mynd i mewn trwy'r drws yw bugail y defaid. Y mae ceidwad y drws yn agor i hwn, ac mae'r defaid yn clywed ei lais, ac yntau'n galw ei ddefaid ei hun wrth ei henwau, ac yn ei harwain hwy allan. Pan fydd wedi dod ei ddefaid ei hun i gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen, a'r defaid yn ei ganlyn oherwydd ei bod yn adnabod ei lais ef. Ni chanlynant neb dieith yr byth, ond ffoi wddi wrtho oherwydd nid ydynt yn adnabod llais dieithriaid. Nawr fyna chi'n cael e tro ar ôl tro. Be sy'n nodweddu, Cristion, be sy'n nodweddu dafad Duw? Maen nhw'n nabod llais y bugail. Ac yn clywed llais y bugail yn galw arnyn nhw yn bersonol. Ewch yn ôl, cwbl o tudalennau os ydych chi'n dilyn yn y Beibl, pennod 5, adnod 25 o Iowan. Right? Iowan 5 ac adnod 25. Iesu'n siarad efo'r grŵp yma. Yn wir, rwy'n dweud wrthych bod amser yn dod, ac yn wir yma eisoes. Beth mae'n sôn am cyfnod y Testament Newydd. Right? Mae Iesu Grist yn gweud, mae'n wrthi'n dechrau nawr. A beth sy'n mynd i digwydd? Pan fydd y meirw yn clywed llais mab Duw. A rai sy'n clywed yn cael bywyd. Dwi'n sôn am pobl marw llythrenol, so mae am pobl sydd wedi marw'n ysbrydol. Mae'n gweud, dyma sy'n mynd digwydd nawr. Dwi'n mynd i bod yn galw, a mae pobl yn mynd i dod i'r bywyd. A mae wedi dechrau meddwl yn barod. A wedyn mae pobl tym bach yn sceptical am hyn.
A fi'n licio sut mae Iesu Gris yn ateb. Os ydych chi'n neidio lawr I adnod 28, right? Maen nhw braidd yn amhais bod jyst Duw gallu siarad â pobl yn dod i'r bywyd. Peidiwch ar y feddi at hyn, bod e gallu siarad â pobl yn dod i'r bywyd, oherwydd y mae amser yn dod, pan fydd pawb sydd yn ei beddau yn clywed ei lais ac yn dod allan. Bydd y rai wnaeth a Ioni'n codi I fywyd, raeth wnaeth y Gioni cael ei godi i'w barnu. Mae fath o deithio nhw, chi'n meddwl bod e'n od bod fi allu siarad efo pobl heddiw am nhw'n dod i'r bywyd? You ain't seen nothing yet. Pan byddai'n dod yn ôl, byddai'n deud, a bydd y cyrff marw yn codi allan o'i beddau. Right? Wel, mae'n astounding. Gai jyst os ydy un adnod arall, mae'n un rhyfedd. Effesiau 2 adnod 17. Paul yn sôn am Iesu Grist, fe ddaeth a phregethu heddwch I chwi y rai pell a heddwch hefyd I rai agos. Nawr, sut mae hwnna'n sôn am Duw yn siarad? Medde Paul, wrth yr Effesiau, dath Grist a pregethu chi yn Ephesus. Nath Iesu Grist byth mynd I Ephesus. Chydig o achlysuro, nath bant o Israel. Ond mae Paul yn siarad wrth pobl Ephesus a gweud wrthoch chi, clywed Iesu, nath dod ato chi a siarad efo chi. Yn yw, maen nhw'n clywed llais Duw. Mae yna clywed a mae yna clywed. Mae yna clywed yr Efengyl ac mae yna clywed yr Efengyl. A'r cwestiwn yw, ydych chi wedi clywed e? Gai nodi 2 nodwedd pan dych chi'n clywed yr Efengyl. Go iawn. Cynta I gyd, chi'n sylweddoli mae Duw sy'n siarad gyda chi. Duw sy'n siarad. Nid jyst y pregethwr. Right, chi'n mynd edrych hibo i'r pregethwr, a wrth bod y pregethwr yn dweud hyn y llall, ond chi'n ymwybodol bod Duw yn siarad. A Paul yn deud fi'n cydio wrth y Thessaloniad bod nhw wedi derbyn y neges, nid jyst fel neges y pregethwr, ond fel gair Duw. A y gyd gallwch chi ddeud bod yr ysbryd glân yn gallu neu chi'n ymwybodol bod y neges yma yw neges Duw I ni. A falle, mewn rhyw oedfa neu rhywbeth arbennig, bod chi'n ymwybodol bod Duw yn siarad â chi heddiw. A Duw yn siarad. A chi dod yn ymwybodol o hynny. Yr ail nodwedd yw bod chi'n ymwybodol bod e'n siarad â chi'n bersonol. Chi'n bod gallwch chi trafod pregethwyr a trafod neges yr Efengyl a gallwch chi mynd trwy hanes ac yn dweud roedd y tadau cynnar yn pwysleisio hyn, oedd y Puritaniaid wedi gweld hyn, oedd Luther yn gweld hwnna. Chi'n bod, oedd y Methodistiaid yn pwyslais chydig bach yn wahanol, gyd yn un yr Efengyl a chi'n trafod nhw fel yna, reit? Fel hanesydd. Mae'n y lle I wneud. Ond gallwch chi wneud hwnna I gyd heb feddwl mae Duw di siarad efo fi. Ydy Duw di siarad gyda chi? Chi wrth y henw. Chi'n ymwybodol pan mae'r neges wedi dod, mae Duw yn deud rhywbeth a mae I fi. A trydydd beth, y Duw sy'n siarad, mae'n siarad efo chi a ydych chi'n gwrando. Mae'r Duw yn siarad, dyna beth yw, gallwch chi gwybod bod e'n llais Duw, gallwch chi hyd yn oed gwybod bod Duw yn siarad efo chi cael eich argyhoeddi. A wedyn, peidio gwrando.
Mae eisiau gwrando. Meddai Iesu Grist pan oedd e'n pregethu ar wahanol adegau, mae'n droi'r ymadrodd yma. Yr hwn sydd â clistiau i wrando, grandawed. Beth mae'n meddwl mae gan pawb clistiau? Wel, na. Tha Iesu Grist yn gweud, mae rai o chi fel bethau, does gyda chi ddim clistiau. Chi'n clywed y geiriau, ond dyw dim byd mwy na hynny. Ond mae gan rai yn o'ch chi clistiau. Yn beth mae'n meddwl, di chi wedi clywed. Di chi'n gwybod bod Duw yn siarad efo chi. A chi'n gwybod bod Duw yn siarad gyda chi. So mae'n gweud, os oes gyda chi clistiau yna, mae yna ddyletswydd mawr arno chi. Gwrandewch! Gwrandewch! Mae Duw wedi siarad efo chi. Gwrandewch! Mor difrifol bod hynny'n digwydd a chi ddim yn gwrando. Ydych chi wedi clywed? Na'r gall hwnna digwydd reit os gai osod fel hyn i ddechrau pan ydych chi'n dod yn Gristio. Ydych chi wedi clywed gwahoddiad yr efengil i chi a chi wedi ymateb. A chi wedi deud i arall eirio llefara i o'r. Dwi'n gwrando. Mae gallu ddigwydd ar ôl hynny hefyd, tro ar ôl tro. Mae Duw yn siarad. Mae gyda fe neges o argyhoeddiad. Mae gyda fe neges o lawenydd. Gyda fe neges o gysur. Mae Duw yn siarad wrtho chi. Mae Duw yn siarad wrtho chi. Gwrandewch. Gwrandewch arno fe. Nawr gyda Samuel, neges o gerydd sydd gyda fe. Fe sy'n rhyfedd, mae'r dan yma'n enwog iawn, ond pan ydych chi'n dod i'r neges gafodd ei roi, dwi'n mynd neges neis. A pan o'n i'n pregethu yn Aber, yn mynd trwy'r hanes yma, yn gweud mae'n wael iawn bod chi jyst yn cael y darn neis a chi ddim yn cael y neges gwael i ddilyn. Ond gan byddai ddim yma Sul nesaf, dych chi ddim mynd i gael y neges. Right? Ond dwi'n pwysleisio hyn. Mae gynnon ni Dduw sy'n siarad. Ydych chi'n clywed? Ydych chi yn clywed gair Duw? Mwy na thebyg, bydd lot o'n chi'n mynd i'r cynadledd. Byddwch chi'n clywed lot o geiriau. A byddwch chi'n clywed Duw yn siarad gyda chi. Ac yn deud, llefara arglwydd, oherwydd mae dy was yn gwrando. Amen. Dim ni ganu. Emyn amlwg ar ôl y pregeth. Mi glywaf, dyne'r lais, yn galw arna fi, i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. Oh
gan i weddio. O dad, gallwn ni fod yn experts a gwybod pa fath o bethau ti'n dweud. Ond o dad ddim go iawn yn clywed y lais ac yn gwrando. O Dduw, cael gwared o styfnigrwydd a caledwch ein calonnau. Helpa ni i glywed ac i wrando ar dair. Amen.